Hello, Zomite lungdam ei. A banban in ah, hih takah chairman pu ahi zongin ah, hiah sangpi ahi zongin ah, a tuamtuam in ah siamahte tawh kiho khit ciangin ah, tun a ban in ah ZRDP pu, Pu H. Vum Za Nang tawh kihona hun khat, hun lem khat la nuam lai hih manin ah, nong etsak lai nadingun hong thum masa ing ei. Ei, lungdam ei le, Pu Vum Nang, hih bangin ah kihona hun lem Pasian in piak manin lungdam cih Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tu, amen. A masa in ah nang tu tung US nong paina a vai pe, a vai nong gen thei diam? Kong paina lian bel U Kham tanu Mary Cing Kham in ah pasal nei dih te tua mopawi ang pai masa hing. Aw, lungdam ei. Tua le tun nong tam sungin bang vai teng na nei a, tua le tun bang ci ding ia, inn lamah na ciah ciangin zong bang maban vai nei cih tuate nong gen thei diam? Kong pai in ah mopawi lian ding ang pai hi napi in ah, ei gel khol het loh ka upi pau in ah hong nusia in ah, tua limtak vui thei in ah, tua khit teh ciah pah ding ci ka ngaihsut mah hi, hi mah ven ah, nung tua a beisa kigin ni in ah ka unu tapa Singphu ten mopawi hong nei thei in, tua khit tak teh tua hong tung ding kigin ni teh ka upa tanu Lunnu mo khak leuleu ding, tua khit teh 15 ni ciah sawm ngei, mai ni pion ni ni cu sa dei ni maw. Lungdam ei. Tun 15 ni ciah ding ci leng inn lamah bang mavan lampi vai ahi zong ci mai ni in ah, lam bawlna vai ahi zong, Zomi vai ahi zong, mavante bangci mapan ding cih nong gen thei diam? Ka ciah teh inn lamah tu laitakin ah tua kumpite hong kah zawh 2015 pan in ah 2020 dong kum nga sung pen Kali Siven ah community li phau in ah tua takah panmun, Kalaymyo cih pen a tamzaw Zomite omna kigawmkhopna ahih manin ah nak puah mahmah sawm ing. Lungdam ei, lungdam le lawphuai mahmah ei. Tua le kong dot nop lai khat ah tua nung lamah Santa Han maw? Santa Han pen a kituah ding cih vai, tua pen kituah loh ding lam bangci dia, kituah ding a deih lo lungphona kibawl ci leng maw? YouTube khawng ahi zong tua dan khawng news khawng ka nai to ciangin ah, no khawng mahmah ka in ah tua dan mung in ah, tua pen, tua Santa Han vai pen bang ciang tung ta cih tua nong gen thei diam? Tua tawh kisai bel makaipi hi mah ing in ah, meeting masa penpen ka neih uh pen 2012 April kha 23 ni hi in ah, tuate Sagaing Wanichopa kiang va pai in ah, lai kikhak lai khongzung phuai in ah, tua takte khongzung phuai bang ci leng lungkim ding ci in ah, bang mahmah cih lo ding, am bangmah koih ding ci in tua kileh kilen a tawpna ei mi sung pan lah MP te a dong ngam lian a om loh teh Daw Aung San Suu Kyi Kalaymyo pai lai nong tua pulak in ah, a tawpna hong kankan tawh ka teh Sagaing Taing Wanichopa in ah, Naingan Thamara ah tua teng thu a sun toh ciangin ah, ei ko kipat pen 2012 April kha hi in ah, ahi zongin ah tua Han mun pen 2010 kum December kha 22 ni ah, Natala Wanjipa Dutiya Bucho teng thi in ah, Santa Han pen duai ciangah a thak kipia ahih manin ah tua pen a chia ni lan khuan a dang tawh zat theih khuan ka pia hi ci le man a thuhsa ahih manin ah a nuai a ka kipeipei huang bangmah ang ci lo in, ahi zongin ah thu khat panin ah Wanichopa bang tawh U Tai tawh kimuh kik uh ciangin ah, nidang in ah Han khawng tua bangah a kilak a kiteng tak ciangin ah a ut khat peuh a sem in, ahi zongin ah tu nai leh tan 10 sang piaksak in ah tua mun ah nop citak kizang ahih manin ah ka lungkim veve cih pen Sagaing Taing Wanichopa U Tai kiang zong ken pulak ing. Aw, lungdam huai ei. Tua leh gentehna bangin ah tua bangah Han mun khawng ahi zongin ah tua dan i neihsa khat hong kilaksak ciang ahi zong maw, tua dan ciangin ah bangmah hih lo in om leng pen bangmah phattuamna kingah lo ding lah, i neihsa lah sum ding in ah bangmah ngah beh lo ding in ah, ahi tua bangin ah no minam a it a veite na kipei man un ah, hih bangin ah khat i sup hang, supna tawh kibat hang khantohna khat, metna khat ngah thei veve i hih manin ah, ZIOK Media pan ahi zongin ah, keima mimal pan ahi zongin ah, lungdam le angtang hang cih tua nasepna uh hong pulak ing ei, lungdam ei. Kei zong hong laksak uh hang, a mawkna hong laksak lo in ah tan 10 sang tua mun lian ah Zomite veng khat ah hong koihsak manin ah ka lungdam veve. Lungdam ei. Tua le dena i gen a ban zom kik leng heng inah tua a masa lama Sipen a sem nong cih pen Sipen ah bangci ding a no department bangzah nei a tua bang department a sem a cih dan tua dan a detail theuh in tawm nong gen thei diam? Department tuamtuam lak panin ah kei vaipuak deuh ci mai lengah inn kilam khempeuh tua Kali, Kali khayai sunga Sipen i huamkhak sunga inn kilam khempeuh tax teng tawh, tua khitakte bora sawng teng tawh, tuate tekhu khan tawh, tuate sazuakna khempeuh zong suak ven cin maw. Sumlut khempeuh ci mai leng kei sipuai pini a sin tawng lak uh inah tua tax khempeuh, sumlut khempeuh le tuate lam gei a a hawk guam. Tua tulaitak i buaipih mahmah no zong in thadan a mun uh cinah Tahan dungsuka tuilel le cih khawng tua teng a mawhpuak lian pen i kiat in maw, ka vaipuak lian pen suak ve. Tua le nang a zum sungah tu inah bangci ding ia management bawl maw, tua i kei le nang operation khawng nang kudai mah pai zel maw cih sepzia tawm nong gen thei lai diam? Zuma a taktak ko ciang pen tua zum nasem teng a uk ding ang kikoih na hiang a beisa hunah Sipen kici peuhmah pen koi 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 ah Kawlgam bup phial ah sumdong ci pekah kimuai man tua pen min a ngah kik nading lah hoih taktak nading inah inn lamte kiangah zong sum hoih tak khia unla tua na khiatna teng uh tawh nang kipuah kik ding, na veng uh ah lampi ah zong nang kibawl kik ding maninah hoih takinah khia unla ko pen golhguk piak ding sawm kei un cinah ka lut tung ni mahmah in zong ko committee te kiangah bang gen ka hiam cihleh ei teng sungah Sipen a sum kingah hi ci lut nam uh leh no tawp masa ding maw, kei tawp masa ding cih ka gen khit tak cianginah kum 3 kum 5 ding hinah ka tam uh pen kum 5 ngak lo inah kum 3 sunginah vum nang inah Sipen a sem inah titi tata a kithei tham ciangah khantohna Kalaymyo sungah om kei leh tawp ding hi cih tua pen kei ngaihsutna hinah kei bel a tamzaw operation bawl den inah tua inn lam khempeuh kiangah nisim phial manah kei pai inah tua takah hi takah sum hong la kha, hong la kha hiam ka cia ka pai cia tamzaw tenah nidang inah mun khat tawh pai ziang man thei ziauziau koi ci hiam cinah ak hong puak zong om lei sam e maw. Ken bel ak ciang puak ken nong puak nop ve uh leh mawtaw khat ning tua sa hoih zaw nong puak uh leh bel let khan thei ning ka tawp zong hum sak ing ka ci leh tua ciang lak kizo kei inah golhguk bang a ne thei nai lo phot hi inah zong nek sawm kilkel lo ka hih maninah ka lung zong dam inah tua inn lam khempeuh ko ka vaikhak nop ah bang om lai hiam cih leh nidang inah tatana pai ne mi cih khawng zong biakinn te a kipan kuaman i kumpi tenah te innkuan hong pia lo manah kici mawk koih inah Kalaymyo ah seh thum suah seh khat inah migram a neih lei bek ding a tua zong mai seh khawn seh sit ah tua peuhmah a bawl nuamte a dinah a bawl theihna dinah vaihawmpih nuam leh tu sung mah a man kei sep sungah kipan inah biakinn khempeuh Kali Sipen Taya Nenemi a huam khak sunga biakinn ka lam khempeuh tax lak loh ding leh tua khit tak cianginah tua kampawng sunga inn kilam khempeuh, quarter sunga kilam khempeuh tax la lo ding cih pen kei thuneihna man tua pen na vaihawm zo ing. Lungdam huai mahmah ei, lungdam huai le i minamte a ding, i mipihte a ding, Zomite a ding angtangpih mahmah hang, hong angtangpih mahmah ing cih lungdam hong ko phapha ing ei. Tua le tun hih Sipen ah gentehna bang inn khat kilam le tua inn kilamna tungtawnah nang va pai, bangci ni ah amau Sipen zumah hong lam, a lam nopna uh le bangzah, pi bangzah sang ding, pi bangzah zai ding ci ahi zong tua dan pen Sipen zumah hong siau phot ve uh maw? He, Sipen zumah hong siau phot inah tamzaw na siau lo inah tun Tahan dungto teng mangah zatkuat 19 pha in tua sungah thum kei guda inah tua teng va sit man panin tua sungah engineer ko Kalaymyo Sipen sungah engineer guk pha inah tua sungah mi thum inah golhgukna nei a man tua pen tai ah kong pai mah deuh ah tai ah a hih bang teng inah a lak sum zah teng tawh hih teng hih teng inah sum na la sem hi ci inah ko Sipen lang lut lo tua teng a tunglam ka puak toh laitak inah ka ciah kik teh tai a te inah tai control nuai a om ka hih manunah hong bang ci a zizu ding hiam cih bel ngak lai phot kul inteh. Ai, lungdam ei. Tua le ZRDP pu i cih mah banginah lampi zong sial khin, sial khin inah tua man ahi zong, video ahi zong, news ahi zong, denai gensa dan mah inah i muhna ahi zong, i zakna ahi zong tampi om. Tua khit ciang noptuampih khin tampi zong om maw? Ahi cianginah tua lampi tawh kisai vai a le Sipen tawh sepkhop theih ding maw, tua hi kei le maban nei lai maw, tua dan gelna ciang a om lai hiam cih tua nong gen thei diam? tun maban bangteng bang ci a, ko bel ka galzak bek uh ahih cianga tun bangteng bang ciang man khin a, bangteng gelna om lai cih nong gen thei diam? Ai cin a lo min gen pak leng. 2008 in ah Tungzang pan ah la Ngalbual Suangsang Lalta maw. Tua khit takteh 2009 kum teh Tuithang le Thalmual kal mi tha tawh hi in ah tua bel tun kei deuh. Tua khit takteh Saizang le Vangteh kal, tuate Tuimui le Vaikhuatang kal ci bang dan in ah. Tuate kumpi tawh kipawl in ah pawlkhat ten bel telkhial in cin kem le galkapte khutza ta na hi ing in ah. Pasian hehpihna tawh Khampat le Cikha tai 65 pen tua galkapte tawh ka na patsa uh pen tun kumpi pan budget kiak hi in ah, company pawlkhat ten a bekbek in ah lau in ah pi 24 ni in ah Cikha ciang tukum March kha in ah pi 24 le a tamzaw a awk guam a kalvat ding kibawl khin ta. Lungdam ei. Reverend Job Nang Khua Thawng in ah, Tin Jubilee laibu sungah maw, in tua i Zopuan tualpi panin ah tua na silh dan lian kho a design a bawl masa ci in ah a gelhna khat na mu kha ve ung in ah, tua pen ahi mah hiam cih nang nong gen thei diam? Ahi mah hi. Ahi taktak maw? Eh, takpi hi. Tun i kihonate nuamtakin ah a banban in ah nuamte kidawn khit banah hih takah Zomite na vaikhak nop ahi zongin ah nang i bangci ding hi a, na gen nop a om leh tawm nong gen thei lai diam? Zomite ka vaikhak nop bel kipawlna khat peuhpeuh ah, pawlpi ahih leh sawm a khat piak lo a phamawh hi in ah. Tuate gam khat peuhpeuh ah i Kawlgam bang zawng i cih pen tax kipia lo in ah mipi, a zum nasemte khut sungah lo ding in ah, America le gam khangto i cihte pen tax a kipia hi in ah, Zomi Innkuan kipawlna zong a khantoh semsem na mimal in ah tua i fund i piak zawh ding, uliante ciangtan zah pen manman in pian tua tua fund i zon kei a piak kei le pen Zomi cih ciah i kam bek tawh huih bek tawh bangmah huih thau sau tung lo ahih manin ah tua pen bun zo kei ni in ah, mimal khat ciat in ah i hanciam a i pankhop ding tua thupi sa ing. Lungdam ei.